Shalom madi kita manginang. Sebelum kita mulai pertanyaan ngata di papotohon kami nama buat yang dua sektor 5 non ima inang Bibel Pro Elbur Huta Barat SPD. Main tabuk kama pertanyaan ngata pertanyaan nahohom mahita. Amin. Marede mahita. Marhite-hite guarni debata ama. Dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot guarni todi perbadia natu mau palangit dohot tanoon. Amin. Marlas ni roha mahamu rap dohot Jerusalem. Jala marolop-olop mida ibana sudehamu ale akan holong roha di ibana. Marlas ni roha situtuma rap dohot ibana sudehamu. Ali akan amarsak roha mida ibana na selaun. Las do rohaku di akan amaddo tuau. Beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus. Sesada hodo si pangulu na padomuhon jol madohod di bata. Upuji hami gormi. Jala hudok hami mauliate tuho. Ala ni saluhut na binahen ni patupahon hanguluan nami. Say dongani mahami marhite-hite asin ni roham. Asa hupikiri hami tong-tong na tinon mudohot hamamatem. Asa horsakon hami dosa nami. Jala asa tubuh di hami hapor seon na sitong. Jala asa marroha haholongon hami hut madok mauliate tuho. Asa olo hami manghuton ho rodi hamatean. Ale Tuhan Yesus. Di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria. Naong tinobusmu marhite-hite mudar munabadiai. Olat nion rodi saliling-liling na. Amin. Epistel di pertanyaan tabor ginon imana tersurat di buku Psalmen 32. Mamuka mesian ayat 8 rodi ayat 10 sada. Psalmen 32 mamuka sian ayat 8 rodi ayat 10 sada tajahama pasika sorin. Uparohai jala hupodai peho taringot tu dalan sidalananmu. Wiring-iring peho dohot pamereng ni mataku. Tung naladdo parniahapan ni parjahat. Alay manangisin na marhaposan tu Jehovah. Haliak konon na tu si asini roha.
ima sahatna, martua dona tu mangihon hatani debata, jalan naupiopsa. Amin. Marid de mahita. Martang yang mahita. Ali Tuhan nami, tamado pujian nami ho. Alin dengan basam na pinasahatmu Tuhami. Boy hami marlas ni roha, marhahi pason di bagasan tikion. Nang pe cuaca nasodenggan, alai di togioko dohami ali Tuhan. Di bagasan tikion mapar sulihon, hujan berkat. Jala di son mahami ali Tuhan, naing pakulingon muhami, marhiti-hiti hatam. Ukap marohan ang pikiran nami, ajari hami tutu, asalam watu si hami hatam. Jala hatami doali Tuhan, naga begogo di hami saluhutna, nang lam tabba akka haporsyaon nami. Sesa dosa nami, asa talup hami manangi honasian hatam. Marhiti-hiti gorni Tuhan Yesus Kristus, martangia kami Tuho. Amin. Horas madihita saluhutna, turpuk jamita dihita di bagasan bodarion, imana tersurat di Lukas 15, di Lukas bidu 15 ayat sada satu ayat pitu. Songonon ma didok disi. Dungi di pasol hot aka si jalobeo dohot si pardosa dirina tu ibana laho tumangihon hatana. Jadi marmungut-mungut ma aka parise dohot si boto surat ia hatanasida dicakon ia hatanasida
jakonodo akapardosa pola sapanganan ibana dohot nasida. Gabe dihatahon ibana ma upamaon tu nasida. Ise hamu sahalak parbiru-biru 100 anggo tardepar sada siani naso tuminggalhon nasia pulusiai di ladang laho mangalului naso taridai paima jupangsa. Ia dung dapot sa diapehon ma tu abarana sian lasni rohana. Jadi dung sahat ibana tu jabuna di papungu ma ale-alena dot hobar hudulna di dokma tu nasida. Marlasni roha mahamu rap dohot au ala jupangau biru-biruku nau magoi. Hudok ma tuhamu sumantusi do gumodang lasni roha dihamu gijang mida si pardosa sahalak na ulu na pabuahon rohana asa mida sia pulu sia partigor nasopola paubahon roha nasida. Imah sahatna di tasaluhutna nahina holongan di bagasan goarni tuhata Yesus Kristus molo tajaha bidu 15 adong do tolu upama nasarupa lapatana pasa Tuhan Yesus marupama asa lam diatusi halak nagudang dudisi natumangihon jala asa dipakilalahon nasida umurama diboto nasida taringot tu pangajarion ni tuhata Yesus Kristus. Molo di bidu 15 ima taringot tu upama tu biru-biru nalilu ima turpukta sadarion. Dungin apa duahon taringot tu hupang namagu napatoluhon anak namagu. Jadi tung mace lungun doroha. Tung mace beha-beha hondoroha molo adong namagu siakita. Molo adong nadau siakita. Jala dak tarida. Gabe lulu roha. Tu dia donai. Gabe sain luluan mak. Asa jupangsa. Ido turpukta di bagasan sadarion. Nama dok ima biru-biru namago sian punguan. Sian jumlah nasa 100 biru-biru. HP sada dak tarida. Ala di bagasan ni adong dua pangalaho di son di pataridahon. Ima naparjolo adong masa punguan. Si jalobeo dot aka pardosa. Adong sadanai sapunguan ima halak parise dohot si boto surat. Jadi na dua pangalahon ma natarida di bagasan parjupangan dohot Tuhan Yesus laos marupa mama Tuhan Yesus. Dilului aka pardosa do dihasiholi aka pardosa do si jalobeo do ro mandapoton Tuhani. Idolas ni rohana sida molo jupang dohot Tuhan Yesus dapot do nang aka pangajarion. Dapot do nang aka boda. Ido tu macelas rohana pajupang dohot Tuhan Yesus. Las rohana laho manangihon pangajarion nasian tuhata Yesus Kristus. Alai adong nasa kelompok naik dang las rohana
malah marungut-ungut do nasida. Ima kelompok ni Parise do si boto surat. Na menganggap nasida do natoho. Bah Tuhan Yesus halak ni debatado. Na didok ibana lau paluahon. Basa ulu rap dohot si pardosa. Ulu rap dohot si jalobeo. Dohot si pardosa. Parungut-unguton ni tada naso adong kepuasan di roha. Walau so puas di roha, mengharapkan sesuatu, bah olodo marungut-ungut. Parungut-unguton ni ima tadani halak na hapor seaon songon dana tapi dang dewasa. Ala marungut-ungut ibana ala so cocok di rohana. Gabitu buma nang panihayon. Gabitu buma nang akka ungut-ungut naso hinalomohon. Ala dang puas di rohana. Dang dapot ibana na ni harapan. Parungut-unguton nipe ima tadani halak naso olo makasabab pon na pinasahat ni dibata tu ibana. Baulu ma tubu parungut-unguton. Ba dangon nahu pangidu hape ondo dilean. Dangon nahu harapon hape ondo namasak. Dakea sempurna di bagasan ngoluni halakna marungut-ungut. Daulas ni roha siani. Jala dang dihamolatehon. Dang dihasabapon. Sude na adong di ibana. Manang berkat-berkat na di parsaulihon ibana. Sian tuhatai. Daudo roha mandok moliate sian rohani halak natok tong marungut-ungut. Ido asa dipatuduan pangajaran ni Tuhan Yesus dang songoni pangajaran ni Tuhan Yesus ikon uduk do jala aka halak na porsea ikon las rohana pajupang do Tuhan Yesus. Unang gabi naing mancihehon. Unang gabi mangalului taringot tu nasalah nabi naheni Tuhan Yesus. Alai ikon di bagasan uduk di aka pangajarian. Ido hataridaan ni aka halak na porsea nama karikoton nama sihol pajupang do Tuhan Yesus jala makarikoton nang aka pangajarian. Ido asa jajar hon Tuhan ta Yesus Kristus ison taringot tu biru-biru nama kui. Ise dohamu. Naso mangalului molo mago biru-biru. Sian 100 ekor sian pungani. Tentu dilului hamu. Tentu dilului do nama goi asa jupangsa. Ido partadana parduli ibana. Di parate atehon. Jala di asi na pinarmahanai. Songoni do dipatuduhan Tuhan Yesus Kristus. Biasi Tuhan Yesus Kristus do aka jolma pardosa. Ido dipatuduhon lasni rohani Tuhan Yesus pajupang dohot aka pardosa. Lasni rohani Tuhan Yesus molo adong namuba
sian ngoluni aka pardosa, sian ngoluni aka najolo madau sian tuhata alai dilului di bagasan ngoluna. Las rohani Tuhan Yesus asa Jepang lasni roha di patari dahon mak di udang mak nang akadonganna nang sude halak nah humaliang akatadangga rap merasni roha jala ondo dang di halomohon halak parisi do si jalo beo alana iba nasida menganggap dirina toho halana asing mardosa si jalo beo pardosa doi natotong manjalui aka beo nasian nasida naikon gararon naikon si bahenon siala dianggap nasida do memang sada ulaon na korupsi na patambah-tambah biaya naikon adong di nasida alanido asa dipatuduhon Tuhata Yesus Kristus asa diboto hamudo lasni rohani halak molo Jepang aka naliluluan molo Jepang aka namagui gabe boe muse dapotna jalarap marlasni roha alani di tasaluhutna nahina holongan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus asa dipatuduhon lasni roha situtudo lasni roha na di bagasan Tuhan Yesus Kristus gudang dohita marlasni roha ala dapotan aka pasu-pasu gudang dohita marlasni roha ala dapot nasinakapani roha gudang dohita marlasni roha molo tajalu di bagasan parngulonon aka nauli nadengkan ala unang salah hita manginang sudah hita lasni roha nasongoni lasni roha na di portibion doi nasalpu doi ujungna alai molo lasni roha di bagasan Tuhani ima lasni roha nanaing dayota nasa liling-liling nah dapotan ma aka naporsea pe dapotan do nang aka lasni roha saliling nguluna nakin di epistel di dok ima aka halak naporsea dihaliangi asini rohani di bata dikelilingi oleh kasih karunia lapatana dikelilingi oleh berkat-berkat Tuhan di dalam hidupnya itu lasni roha nama noktong lasni roha na porsea ima mangulu rap dohot Tuhata Yesus Kristus songon topik nih di minggu ta ima marlasni roha di bagasan Tuhan jadi di tasaluna asa sikopi lasni roha natajalo sian Tuhatai haposi ma Tuhani porsea mahita jala toktong makiri mahita di ibana asa dapotan hita di lasni roha nama noktong ido sihirimoni aka na porsea toktong ngoluna di podai di dongani jala diacari marhiti-hiti hata ni dewata ditopang ngoluna toktong di bagasan pangajarion na sian Tuhatai asa di bagasan ni molo marlasni roha kita ikon tapakilalahon
naung gudang dohita diasi debata lumobi nunga disesa hita sian aka dosata songona di epistel nakiningan Raja David lasitutu rohana gabe panindangion nguluna ala disesa debata dosana ido apalana umbarka nunga olo takang hita dijoloni debata lau hita sian punguan dan uluan di debata gabe songona magu mahita alai diju debata do musing alai dilului debata do marhite asini rohana asa jepaksa lasni roha di bagasan Tuhani halak namar lasni roha di bagasan Tuhani toktong do marhabiaran ibana dopak debata jala halak namar lasni roha di bagasan Tuhani toktong do masihol ibana pacupang ibana dohot Tuhani halak namar lasni roha ima halak na toktong uduk jala toktong mian ibana di bagasan Tuhani amin martang yang mahita mau lihat tema di hali Tuhan nunga di loas sohami manangi honasian hatam asa gabe aka anak hasianmu hami ale Tuhan jala sai dilului hohami asa sude hami manangihon pancion mi mulak kami ale Tuhan tupungwani mulak kami ale Tuhan tulas ni roha rap dohoto di bagasan bornginon pe ale Tuhan hupasata mema ngulunami tu adopanmu padau masya kami ragamnya kaparmaraan di bornginon loas mahami mangulon di bagasan sonang rap dohoto asabuy ale Tuhan hu parsalihon hami aka pasupasum pandongeanionmu jala hodo ale Tuhan hu pakilalau kami na toktong mangaleon kuku na imbaru di bagasan ngulunami los markugo mahami ale Tuhan tuari marsugut dina mangulahon aka ulaon nami nah humbar tu lomoni roham ale Tuhan nami di bagasan bornginon pe ale Tuhan pasada mahami saluhutna ruasni huriam ditoruni asini roham asa toktong ale Tuhan hupakilalau kami pandonganionmu dihami hupakilalau kami ale Tuhan asini roham do toktong na di pataridauko di bagasan ngolunami umbain dapotan hami diaka naulina dengan siakko ale Tuhan nami homa namani roy hami namandongani hami asa tol hasami di bagasan hahipason satu hari marsugut di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus martangia kami Tuhan amin. Dung sidu kita maridian non martangiang masian ruas sektor 5. Maridia mahita.
martangi yang mahita. Maulia tema ali Tuhan debata hupasahata mituho ala hupakilalaho kami do holan asi doho tolong niroham na mangaramo tingulu nami sian manugot niari sian aka pardalanan ng ulaon nami saha tubor nginon di pataruho hami sian tonga ni bagas nami saha to hami tu bagas joromon laho mamuji dohot pasangapon goarmi Tuhan. Maulia tema Tuhan, say jalama edenak tangiang nami gabi pilihan na husus di jolom. Tuhan Yesus, nunga hutangi ho kami hatami, songon halak na porsea hami, asa toktong hami marpakirimon di ngolu namion, jala toktong madok mauliate di saluhut na pinasahat mi Tuhami. Asa unang ngolu na gok ungut-ungut kami Tuhan. Asa unang bimbang, unang ragu kami di pardalanan ni ngolu namion. Tarlumobi di bagasan taonon Tuhan. Nang aka parukilon di aka perekonomion pe Tuhan. Ragam na masa. Hamaolon di aka ekonomi di tikiot Tuhan. Unang mamabain kami ganggu. Unang mamabain kami mabiar tahutan. Ala halak na porsea dohami, ala didok hatami do Tuhan, say na donganan mu dohami, rasi rasa ro ajal ni tanoon. Atong margogo mahami songon halak na porsea, madalani ari-ari nami, na pinasahat mi Tuhami. Asa gabi pasu-pasu ngulu nami, songon halak na porsea hami, ditongan ni humaliyang. Tuhan Yesus, pargogoy mahami, marhite to dimi asa unang madele hami di parnguluon namion tarlumobi hami akan atoras asa manogu-nogu aka ianakon na pinasahat mi asa gabe ianakon na memiliki iman yang teguh berbudi pekerti yang luhur dan memiliki ilmu yang cemerlang asa gabe ianakon sibuan lasni roha di tonga-tonga ni keluarga tahu hasangapon di julum. Tuhan Yesus, hubua kami donang negara nami Indonesia, asalehon dame, padau aka porang, padau aka mara bahaya Tuhan, asa gok dame Indonesia namion, pasu-pasu ma Bapak Presiden nami Joko Widodo, pimpinan tertinggi di negara namion, asa marbisuk margogo ibana siako Tuhan, laho memimpin Indonesia dan secara khusus Kota Medan, asa sonang hami di Kota Medan namion Tuhan, asa unang adong hagaoron, pasu-pasu sudi aka pimpinan, aka naong pinilitmu gubernur, wali kota, camat, bahkan sampai lingkungan Tuhan, sudi naok pinilit mi pasu-pasu Tuhan, lehon bisuk tunasida asa marhabiaran tuho, saluhut panggonggomi nami Tuhan, laho manggonggomi rakyat Indonesia. Asa hami pe rakyat Indonesia Tuhan, rakyat na memang halak na taat tu aturan itu tadana porsea. Pasu-pasu manang Tuhan, sude aka ruas ni huriam na adong dicinta dameon secara khusus sektor 5. Di akan namar sahit saya pamalum, di akan namar sak saya puli, di nalansia asa marlas ni roha nasida di hatuaon nasida. Nang saluhut parhaladom pe Tuhan na adong di huria HKBP cinta dameon sude naong pinilitmu secara khusus na full time na makubasi di tongan ni huriamon pargogoi sude na Tuhan lehon las ni roha lehon gogo na siakoy asa margogo jalamar las ni roha na sida laho makubasi di tongan ni huriami nang sude ruas ni HKBP cinta dame pe Tuhan asa gabi ruas na burju na toktong marharinggason laho mangihuton aka ulaon di tongan ni huriam atok Tuhan Yesus olo petung mulak hami sian ingananon ramoti hami di pardalanan sahat tu tongan ni bagas jabu nami jalam olo petung peak hami di podoman nami sabornginon pasinok kami Tuhan asa sonang soharibu-ribu kami modom asa pangalapan gogo na baru di hami bornginon laho manguduti aka ulaon nami tumar sugot niari
Posdo rohanami Tuhan molosona kami bornginon mudum. Dungo dohami marsugut niari di bagasan hahipason nang hosa hangoluan nasiakoi. Jalahu pake hami mai Tuhan. Laho mangula aka ulaon nami naho Bartolomeo ni roham. Tuhan Yesus pardosa na gudang dohami. Sesama dosa nami Tuhan. Na tubuh sia rohado pikiran nami na Solomo ni roham. Asa tamahami jongjong di hadapanmu. Marhiti anakmu Yesus Kristus. Martangiak kami Tuho. Amen. Tabigi makorsian inabita.
diuduti mamse korsian ina Esther. Maridde mahita.
Mari kita satu dalam doa. Hanya Engkaulah Yesus yang menolong hidup kami, baik dalam keadaan suka maupun duka. Bukan karena kekuatan dan kehebatan kami, tapi kan hanya kekuatan daripada Engkau saja yang menguatkan dan meneguhkan kami di dalam kami menjalani hidup-hidup kami. Kami bersyukur, ya Allah Tuhan kami, Allah yang memelihara, Allah yang memberkati, dan bahkan Allah yang mengurniakan kasih karunia anugerah di dalam kehidupan kami, bagi kami orang yang percaya. Terima kasih Bapa buat penyertaan-Mu. Begitu juga Bapa, terima kasih buat kesempatan yang masih Tuhan berikan bagi kami untuk kami datang memuji, menyembah dan memuliakan nama-Mu di tempat ini. Terima kasih Bapa, semuanya itu biarlah Bapa segala puji-pujian yang boleh kami kumandangkan, terimalah itu Bapa sebagai ucapan syukur kami ke hadapan-Mu. Bapa yang surga, kami juga bersyukur buat firman-Mu yang boleh kami dengarkan di malam ini, yang telah mengajarkan kami agar kami menjadi pribadi yang senantiasa bersyukur, bersuka cita hanya di dalam Tuhan. Karena kami tahu Engkaulah Tuhan yang telah mengampuni dosa kami, yang memberikan kami keselamatan, dan bahkan memberikan kami kehidupan yang kekal. Biarlah itu Bapa menjadi sukacita yang besar di dalam kehidupan kami. Begitu juga Bapa, ajari kami agar kami boleh senantiasa hidup kami penuh dengan sukacita, penuh dengan rasa syukur, tidak di dalam bersungut-sungut. Sekalipun Bapa kami di dalam mengalami kesulitan, baik kesulitan ekonomi di tengah-tengah kehidupan kami, biarlah kami menjadi orang yang senantiasa bersyukur dan bersukacita hanya di dalam Tuhan saja. Terima kasih Bapa buat firman-Mu. Begitu juga Bapa, kami juga mau berdoa bagi bangsa dan negara kami. Kami tahu Bapa, di akhir-akhir ini seringkali terjadi kegaduhan di tengah-tengah bangsa dan negara kami, baik karena masalah politik, bahkan teroris yang mulai berkembang di tengah-tengah kehidupan bangsa dan negara kami. Kami berdoa ke hadapan-Mu Bapa, biarlah kiranya Engkau bukakan hati dan pikiran mereka, agar mereka boleh sadar Bapa, apa yang telah mereka lakukan itu tidak Engkau kehendaki. Begitu juga Bapa bagi pemimpin bangsa dan negara kami, Bapak Presiden sampai dengan kepala lingkungan, kami serahkan dalam pengasihan Tuhan. Biarlah kiranya Tuhan yang memberikan roh hikmat kebijaksanaan bagi pemimpin kami, agar mereka boleh memimpin dengan baik dan benar, dan memimpin di dalam takut akan Tuhan. Begitu juga Pak, kami berdoa bagi para hamba-Mu, Amang Pendeta, Inang Pendeta, dan Inang Bibel Pro. Kiranya Tuhan juga yang memberikan roh hikmat kebijaksanaan bagi mereka, sehingga juga mereka boleh menuntun dan mengajari kami jemaat-Mu, agar kami juga boleh hidup seturut dengan kehendak Tuhan. Begitu juga bagi keluarga mereka, kiranya Tuhan yang memberkati dimanapun mereka berada. Tuhan juga yang memberkati dan menyertai mereka. Terima kasih Bapak, kami juga mau berdoa bagi anak-anak kami yang telah Kau titipkan di tengah-tengah kami. Kami juga berdoa Bapak bagi anak-anak kami yang ada di hadapan kami maupun yang jauh dari hadapan kami. Kami serahkan ke dalam tangan pengasihan-Mu. Biarlah kiranya Tuhan yang menyertai dan menuntun mereka. Jauhkan mereka Bapak dari pergaulan yang tidak Engkau inginkan. Kuatkan mereka Bapa, tuntun mereka Bapa, sehingga juga anak-anak kami menjadi anak-anak takut akan Tuhan. Begitu juga Bapak bagi anak-anak kami yang sedang mencari, yang di dalam masa pendidikan, kiranya Tuhan yang memberikan roh kepintaran, roh hikmat kebijaksanaan, sehingga anak-anak kami memiliki masa depan yang baik. Begitu juga Bapak bagi anak-anak kami yang di dalam mencari pekerjaan dan di dalam mencari jodoh, kami serahkan dalam tangan pengasihan-Mu. Biarlah kiranya Tuhan yang menunjukkan jalan bagi mereka, sehingga juga mereka bertambah-tambah sukacita di dalam kehidupan mereka. Begitu juga Bapak bagi kami orang tuanya, ajari kami Bapak agar kami boleh mengajari, menuntun anak-anak kami ke hadapan Tuhan. Begitu juga Bapak, kami berdoa bagi jemaat-Mu, saudara-saudara kami yang di dalam keadaan sakit, baik yang terbaring di rumah sakit maupun yang dirawat di rumah. Kami berdoa ke hadapan-Mu Bapak, kasihanilah orang-orang yang sakit Bapak. Biarlah Engkau yang memberkati orang-orang yang sakit, berikan kesembuhan bagi mereka Bapak.
berkati obat, makanan, dan tangan-tangan para dokter yang memberikan perawatan. Begitu juga Bapak, bagi mereka yang memberikan perawatan, kiranya Tuhan berikan kesadaran dan kesabaran bagi mereka untuk merawat orang-orang yang sakit. Terima kasih Bapak, kami serahkan ibadah kami pada malam hari ini. Biarlah itu semua untuk kemuliaan nama Tuhan saja. Di dalam ampuni kami Bapa atas segala dosa dan pelanggaran kami, sehingga kami layak dan berkenan di hadapan Tuhan. Di dalam nama anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, terimalah doa dan permohonan kami ini. Amin. Adora sopa pilihan hita tabegi ma kursian parhaladu.
Marid de mahita los tapasah mapeliatta tujudu. Okay. Tatangyakon mapeliata tutuhata martangyang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gicang hodo haroroan ni salugut sileho-leho na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasata mi masianan nilehon mi tuhami pelean nami tuho. Seijalo mai gabe uap na hucus di culum. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparasea kami peleanon patimbul hon harajaonmu di tonga-tongani huliam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim asalam hutanda hami godangni silehon-lehon mi tuhami asalam girgir hami mandok moleate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mangido mahita di tangyang atau patai. Ale amanami na di Banua Gicang, saya pinorbadi ama goarmu, saya Roma harajaonmu, saya saut malomoni roham di Banua Tongaon, songona di Banua Gicang. Lehon matuhami sadariona ngoluan siapari. Saya sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangagu. Aihodo na punah harajaon, dohot agugun, rodia sangapon saliling na. Amin. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus, holong ni rohani debata ama, dohot parsaoran ni tondi porbadi ama, namandongani hitaon saluhutna. Amin. Horas Madita dalam malam baik.